Malawi camera. Koma bana nangu yetulukira ndana tenga tonse kwati phunzisa malamulo aboma auziwe malamulo ndikunena kuti amati apwanye asabwira sabola azambwirapo ndekuteko malamulo atusabaziwa ya kuteko chisisi kaidi samenera kusuka chisisi kuteko kabota kaidi zako akupaka zinthu za chinyengo iwo manena kuti usamufusa ungomutapa basi ukamsiye kwa bwana umpilise kwa bwana awakuteko akupanga zakuti chifukwa kusunga chisisi chifukwa ukakusunga chisisi apana mayambire wewe kuti iwe unalolera bwanji kuti awapange zinthu za chinyengo inu mutokhala masotongo polisa ngati kuti muna make nanji upezeke ndikena kake zanga iwe unasose matatu amambo kukumetezesa mutu urasafarai urasi umaita konoka ndi dreadlock mpaka na umu amayidula malosi awanzimene ukuzunguza mutu kwambiri wali mwina make no dreadlock kuti mene kukuya mwa maganizo kwambiri paka ndo kumakhala ndina yake omamenyedo saka masewera kokulo kumamu kwapula ndi kwakuchi ase njenjoka imaenda banje iwe yamesana ngamesa mnalungisa mupipe ndrama izijokera kutiko uzaona balikuina laketo anthu amakwirana kwambiri amwene mela avidewe tekapeza bafuza kuti amwene kuti notu kuti asiyankhula ngati apa kuti asikuwa ngati apa pande kuti ukokola neba azoona ngati zokuti akuyankhula ndiwo okuti olo kuzikitiko anthu awazidaba kuti kodi achimwene ukusasigula fellowship izo anazikangana kumenya malilime komano sina ngoma so amene anamangira ja anthu akamuza anamanga molimba kwambiri chikoma chiche chimakhacho kuti yonene pabwino chokuti olo yozikuwa kuno koko sikuti umamveka so ya kumangani khoma la bullet proof mena mkonero wajana mkonati wachatu alatiro akagona kuti we wakuti akakupitisa ulo kusumbikira akimama kukukhoma kuwesumamveka tangokanisa kuti mpanda uchamene ulili muche ndiwaukulu kwambiri tala uchawo koma amangupezeka kuti trakolo ipange honi chakuti popo siimamveka olo chigayo pokapoka usiku koma amamveka ni maspika ku stereo maspika ku stereo kuti amamveka nyimbo zimamveka ngati zili kutali koma mazoti ndi ku stereo ndimaziwa kuti ndipakamba po antena kakugula zogula na gula ntchito zikugwirika Online kuzonka sirika wa prison Mazuro ndingejeza kuti kwakamba kongo pobwera apa security tight security kaenda zatawe ali simone sesa kulwira komota fa kwakamba komwe nozima kupeza wina wake awene ndikumejeje mafolo eti chifanya kuti tuli ntchito imene chayo sirikali ichase anthu achama apasa zonyenyeka chifukwa pamafika ulo nyengo ina yake kuti wachamoni sesa kuti ulo mtakhala bolo anthu 300 iwa monesa kuti chinyengo chisachitike ama kuseja iweyo kuchokera musisi mpaka na muzikada bopasi pena pali posi oloraka kuti wewe washavakani chani ama chipeza ndipo anthu amene achama aponderesa asingala amene acha amene aziyandanda mazaji fojo kuti notu akanakhala kuti akeda amene achama akhala manja ma polisi ili nkhani ino anapeza apa kozi ma polisi sama ichedwesa ampa kuina lezi apolisi ntima sama ukwirana kaboza sama ndereza no sokoneza kuma twajawa si analingalira kuti kutireko munthu wani analephera kuumvera makolo ake kunjako kunoko kuno amvere ndeti mphunzise kusesa samathe azisesa ifa kunja kungati amalephera kusesa kumakaba pakoma inake asa makando sesa pakoma ase sajendiri uzisesa uzilowera uko ndewe uzisesa 90 meters ground ijamena kulira wekha ndime yawe kemene koma mukusesa po anthu 50 kama mukuchecha umakawa phunzira kusesa waziwa waziwa kasumata kuchapa ama kupese kuti mino nthawi nake kwa zisomo amatopeza kuti akugera no protex mozi zisomo zimenezo pachaka kandi kamozi mazo kuti abasi ndisambira bonukira amafuna kuti muthu asamba mazi chawa zinene pwi otapodukwe makaya kugawa mazo juruka ama yesesa amagesa samazime asikala yake kuti umwe achatu madukana mu town madukana anthu amaja mapwekesa koma ntchito imene makwira anthu acha akuyenera kuti noyo wacho olatakha kuti nawo njezera palawa si a day
amabalalika kwambiri sina ngati ukaidwa kugwira nawo akangaro kaenda kugwira nawo sina ngati jamaa nkhala sokoku aseonena kisama turuko moja makanguja yayi ndikutanthauza kuti iyo kuntchito kwawo ndikuyandikana ndi kaidi ndekaidi iyo ukuuziwa kaidi ukusunga munthu oti anapha ayo munthu soma kakaide ese usunga ndokuti anapha munthu ase kuti ino basi anakhapa anthu kwambiri munthu oti ananamiza anthu kunjaku kuli twena ake kamulandu kena kake anthu akumakaphwekesa 50 by trick kamulandu kameko kamakhala kokuti olene ndikhoza kupezana chipwe ndikuza kuti amani ene mafuna mundibwereke ndalama koma ndikuza kuti sizakubwezerani kapena po yayi icha ya town ichi mandikumbukira mwanikumbukira zanga ndiba makala poison yake ama ingo pasaka malicious damage kuipadikizira patika chani theft violence mwakuti malamulo amene achatola amatha kupeza kupanga business yako kungokunyamula ndikuthawa nawe ndikukakuberabera ndikukusiya osakumenya osakulasa uzakubwezeresaso ndikuzakubwezeresa ndikukuza wina kuti wakhumudwa iwe hayi ngati suna khumudwe vina boys ake makaya boys weje makaya atizi fodi weje makaya kuwerenga muno kwa wiki mimi mibulu yako mabriki ngati pamuno amanga pamuno sona anthu osala kwacho oti mwina makana manajakote ili ngati business yokubera nkukuza zakuti vina ngati suna kuye iwo zindikula azikomera anamenya kuweneka ulokugwalo sasi amachosaka asumira sokupolisiya kukokonza kokola wazingomvera ndekuteku mulandu wopi pakadali pano olowa madauchi umangochita mwayi kuti nokwanuka nkhala kuti kuli kena kake koma kungoyerekeza kuti walimbana ndi anawo asikanawo oloti wankulukale olo wankulukale amatha kulengeratu zomba iwe amayake amatha kungokochana ndi amayake mwakuti kumene kuchakolo khoti kucha amayake kono kuti mwana ndi waine nambereka ndekha msamone kukula ati kukhwima thupi uwona basi ndikumuzwa nambereka ndekha panga ndi amayake amuthu akangamba kuna kuti mulandu umene chamayikira mbondi ndi amayake amuthu basi palibenso tikabweresa bukula kuchipatala zimene ndadokotela akangubwera ndi medical report kuti aye thanguzi anaendani apolisi amene akusamusa kwanu uzikakhala kuti ukawasamukiratu beruti odo iweyo kwano atakhakuti abwesera kani mapikira 20 zakanda awiri expand yakazovala kubwesa usaone ngati akukuthamangisa iyi iweyo kwano ndikuti family kummangire nzanga akumanga minimum imakhala 18 ndaonera anthu akugwira ukaidi wa utali kana kazi mai ndiyo mafuna kumachangamuka akakhaura akupakulira pang'ono ndi 18 ambapo pamakhala ni minimum imeneyo kuna makhazo nazo kuti ndeno ukamkhala masiku ochepa mafailo amachoka khoti laling'ono upita khoti lalikulu judiciary ba ndiyo ukakhala pamba muja pasimawaya ukapanya masocho njipa umachira kuiona safe second floor third floor umachira kuiona kuti makoti yose judiciary MBC pompo D police so pompo D ono lombe kuchoroka kuti ole wewe unaonera mafilimu ochuluka kwambiri kaonera lambo kwambiri sungadumbe ati nenonera lambo kwambira kudumba malere kena kungopera kungopanja kungogwa pasi kuti pu kungombako atimwe tika muja mpanda watawira kumamba ukakhala uli kunja umaoneka kuti kumasiye mpanda ndi wautali koma ukakhala ntika muja umaona kuti alo kungoti nangopanga oloka pakisa makaina papa ndikhandire kuja kwa mpanda yes erawoni usanafike pasi popita pasi kwambiripo akakuombera kale chikolo futi zimene zimakhala kuko naona futi kati amulamba folo ase ikazi polopolo mbali kakafupi chonje anthu amene chamaliza tolo usiku uja lili iwe kankani myozingoziwa kuti ndikulingalira zawo kaidi futiso ndimene ukuveka folo asikira chamachita kuziwa kuti kutire koso akasongo aja mulena kuti sanagone maganizo awo kuti makana kai ndi prison break mind safuno khala kama chona kuti kaidi samafunako kuti akhale kukumpanda kucha afuna jokeko ndema bwana acha ndi ntchito yawo yo acha kuonesesa kuti niyo boma linakuzana kuti muzikhala kokuno mpaka muzafika nthawi yotuluka mwamaliza fune musafuna kuti kwefe tikuyang'anirani ndipo niyo muzamaliza kwedu wanu muzapita kwanu ndipo amakuyang'anirani ndipo zimene zimachitika adi mpaka iwetu muzapita kwanu
popita so kupasa malangizo pamene popo pamene pamafunikira ma credit nokuakulu amene achawo so kuti amene achawo nyota zichola tango kugawa kwa ina aliyese amene acha anavutika sona wako chuluka kwambiri yangu apasa mapala nyenyezi nyumulo ndodo apasi kumwe kushaba azifa kukuma Malawi, Camera.